Gua pernah podcast sama pelopor sound horeg namanya Mas Bewok dari Malang. Mereka bilang, oke, kalau warga nggak suka dengan sound horeg, kita akan arahkan speaker kita ke laut. Jadi ke laut. Dan setelah diarahkan ke laut, ada aktivis lingkungan yang bilang, suara sound horeg merusak ekosistem laut. Gua tanya di podcast sama Mas Bewok, Mas Bewok, bagaimana pendapat Anda saat ada aktivis lingkungan yang mengatakan bahwa suara sound horeg merusak ekosistem laut? Lo tahu Mas Bewok bilang apa? Dari Malang. Dia bilang katanya, sejauh ini tidak ada udang yang melapor, goblok.